crying. Wasted. Verjamete v ljubezen na prvi pogled in v trenutek usode. Ko si spal, v nedeljo ob 20. Vse je videti popolnoma čisto, vendar, pazi, zlasti na skritih mestih ostajajo bakterije. Kaj pa klor? Ne, hvala. Uporabljam le Bref, saj čisti in hkrati dezinficira brez klora. Nanesete ga, pustite učinkovati in sperete. Vse je čisto dezinficirano in tako sveže diši. Da tako ostane tudi do naslednjega čiščenja, uporabljam še WC gel Bref, najboljši sistem za čiščenje WC školjke. Varni z Brefom v hiši. Bref, čistilo za WC in WC gel, ker je le dezinficirano zares čisto. Ni vsak dar blagoslov. In ni vsako spoznanje odrešitev. Šesti Čut, 6. Januar. Tukaj je nova zobna krema Vademecum Fluor in vitamin. Fluor za zdrave zobe ter vitamina A in B5 za zdrave dlesni. Novi Vademecum Fluor in vitamin. Sanje o boljšem življenju. $10,000 that pays for the farm and college. Your place is where your dreams are. Now you never forget that, never. In nesreča, ki mu je vzela očeta. Sta ga pripeljali na dirko in boj na življenje ali smrt. But I can, Mom, I can. I just lost a husband. I won't lose a son. You'll die out there! Fant z Železno Voljo. V petek ob 22. There has never been a better police officer. There's never been a better partner. There's never been a better friend. He was the best. One of my men went through hell. He needs some counseling. You blame yourself. Maybe that'll bring you more luck than it brought him. It's happening again. I don't think I can handle it. Oh, Jesse. This isn't something I can control. I have been seeing what happened that day in bits and pieces through the eyes of someone who was there. Jesse Newman. Vizija Zločina. V soboto ob 20. In Nočna Mora ob 21:40. Ko smrtonosni virus Teris uide iz rok znanstvenikov in ogrozi milijone ljudi. It has a mortality rate of 97%. Stopi na sceno Ken Conway, telesni stražar, ki igra po svojih pravilih. I want to hire you. Ko ga najame bivše dekle, se znajde v obilici nevarnih pripetljajev. Matt McCall, Annabelle Sheffield, Ron Perlman v filmu Zaščitnik. Torek ob 21. na kanalu A. An interesting choice. Gledate film po vašem izboru.